Jadi, mencari ridha Allah, akurlah suami istri. Jan bantuak alu kinci, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Iya kan? Apa hobi istri kita yang tidak melanggar agama? Iriangan hobinyo tu. Apo hobi suami awak indak malanggar agama? Iriangi hobinyo tu. Ya kan? Kaum muslimin, kalau batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, pasti bak jangguik pulang ka dagu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak lataknyo Linggarjati, di tapi aia bajalan duo, lah labiah 15 taun jamaah dek mananti, kini baru Ustaz Ristawardi tibo. Baa mangko baitu? Karano dulu kutiko mudo, wirid ka Linggarjati ko tatap dapek nasi di rumah Pak Bob. Ha, baliau nan mambawa ambo kamari. Kini Pak Bob tu lah maningga, mudah-mudahan nyo di sarugo. Amin. Bersyukur kepada Allah sudah kita ucapkan. Bersalawat kepada Nabi sudah kita kirimkan. Sekarang kita bersama-sama mengkaji bagaimana kita menyikapi agama Islam ini ke depan. Ya kan? Nan namonyo tahun baru Masehi ko, Pak, ndak ado hubungannyo jo Islam. Ini adalah tahun ciptaan yang dijajah kita oleh orang Masehi, Portugis sekian tahun, Belanda 350 tahun, itu lebih kurang kita terjajah 500 tahun. Bara kali keturunan tu, Pak? Iya kan? Pantas saja kita terkontaminasi. Ambo, adiak ambo dulu, Pak, ado urang Kampek namonyo di Baso tu. Tu basonyo beda jo baso Bukittinggi pada umumnyo. Jadi, ayah ambo baladang timbakau ka sinan. Dibawo adiak ambo umua 2,5 tahun dek ayah ambo ka ladang timbakau tu taruih. Nyo bamain jo anak Kampek tu. Sapakan sajo, Pak, alah itu sajo basonyo. Jadi, kita 500 tahun terjajah, sampai kini jo hukum-hukum, hukum Bulando. Tapi kito doakan Pak Prabowo kini lah ka maubah. Baru ampia 2 bulan, itulah 21 triliun pitih korupsi nan lah baliak baliak. Salamo ko hukum Balando sajo, Pak. Cino nan komunis, itu kalau korupsi pejabatnyo, potong lihia. Ah, di Indonesia, potong tahanan. Ini, Pak. Iya kan? Ah, mudah-mudahan Pak Prabowo ko kito doakan. Iya kan? Mudah-mudahan beliau, dia memang ndak takut hendaknya untuk menegakkan hukum ini. Kalau mau caliak arahnyo, Pak, sudah menjadikan si Hasto, ya, tersangka, iko lah mengarah ka Ibu Mega, ya. Ah, samaso Pak Jokowi, aman. Pak Prabowo ko kutiko Menteri Pertahanan, "Saya akan melanjutkan program Pak Jokowi." Keceknyo kutiko tu. Kini ndak tantu dinyo, urang hanyo parantian Pak Jokowi, hanyo karajo baliau. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, para jamaah, dunia ko kalau kito paturuikan, itu manuruik urang nan bakuaso. Samaso Pak Soekarno, demokrasi terpimpin. Samaso Pak Soeharto, mayoritas tunggal. Tiok pemilu ndak ado nan lain ka manang, Pak, salain dari Golkar. RW-RW ko maantaan suaro untuak Golkar. Kami di PT Semen Padang mamakai baju Korpri. Lai ka mungkin pagawai BUMN anggota Korpri? Kalau ndak turun batu Karang Putiah tu, ndak bagaji kami tu. Pagawai negeri ko ndak karajo satahun, gajinyo kalua tu. Nan mangajinyo negara. Kami nan mangaji kami, kalau turun batu Karang Putiah, kami giliang jo alatnyo namonyo kilen, jadi semen kami jua. Tapi kecek Pak Soeharto, kalian harus Korpri. Ado surang, Pak, nan kareh atinyo. Ndak amuah nyo pakai baju Korpri tu. Iyo, aponyo? Iyo baranti ni. Bialah baranti ni. Ah, kalau kami jo Pak Amdan ko, kami pakai sajo pantun Datuak Lalu. Sabab awak iyo nak karajo jo anak kuliah. Ba pantun Datuak Lalu, tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau sompik pe itu, oleh pe inyak. Pi jo akidah ndak buliah, Pak. Pi urusan karajo, ndak ado. Akidah jan. Jo ayam-ayam harus pakai kartu Golkar sendiri. Jadi, sasuai sia nan bakuaso, pasti a nan takana dinyo, itu nan nyo lakukan. Partama, Pak Soeharto tu kalau lah sudah pemilu legislatif, nan mamiliah kapalo daerah sudah tu kan anggota DPR. Nan presiden sudah tapiliah anggota DPR tu, ndak ado calon lain, calon tunggal. Ah, ketua partai nan duo lai itu patuah ka Pak Harto. P3, PDI. Jadi di Pak Harto supayo mudah maaturnyo, tigo se partai tadi. Ah, kini lah babaliak lo, partai banyak baliak, susah maaturnyo, samo jo mangampuang anak ayam. Ya kan? Partai-partai nan banyak ko, tamasuak partai Pak Prabowo, itu urang tu urang Golkar sadonyo tu. Surya Paloh, ya kan? Golkar. Nah, dek buliah buek partai lain, di Surya Paloh nyo buek Nasdem. Dek Prabowo nyo buek Gerindra. Dek Ibu Megawati, PDI Perjuangan. Karano PDI nan apo dulu, kaum muslimin, itu PDI nan patuah ka Pak Harto. Jadi, sampai hari kiamat, cuitu, Bapak. Jadi, untuk itu, kaum muslimin, bagaimana kita dengan tahun baru ini? Ndak ada kaitannya. Lakum dinukum waliyadin. Apo kalamahannyo tahun Masehi nan kito pakai ko, Pak? Partamo, batuka tanggalnyo mamicuah. Pabilo? Jam 00 beko. Alun tantu ari ka siang lai. Alah nyo tuka tanggal. Anak-anak muda nan tak mangarati, nyo batanggang manunggu jam itu. Iya kan? Padahal tahun Masehi itu namanya tahun Syamsiah. Beredarnya menurut matahari. Tahun Islam namanya tahun Qamariyah, beredarnya menurut bulan. Bisa jadi pedoman. Urang pai manangkok ikan ka lauik, Pak, dengan mancaliak bulan, nyo tandoi, kalau model iko bulan, iko ari ombak gadang. Kalau co iko bulan, iko ombak ketek. Kalau co iko bulan, ikan banyak. Itu bukan tanuang, Pak, kebiasaan nan nyo tandoi. Beda jo tanuang tu. Iya kan? Kalau begini bulan, itu hari paujan. Kalau begini bulan, hari pamaneh. Ya kan? Tapi ndak tamasuak kaum muslimin sarupo baruak manjek karambia di Piaman. Kan baruak batino tu gadang ikuanyo. Ah, kalau gadang bulan, gadang lo ikuanyo. Ah, tu ndak ado tu. Tu khurafat. Khurafat. Ya kan? Kalau tahun Hijriah, tahunnyo ndak pangicuah. Rasulullah puaso Ramadan acok 29 hari atau 30 hari? 29 hari, Pak. Karena bulan Hijriah itu memang ndak sampai 30 dalam sebulan tu. 29 koma sekian. Kalau Masehi aneh, Pak. Ado 31, ado 30, ado 28. Ibu-ibu kalau batanyo ka kawan, pabilo ka baralek anak kak, bulan itu. Pabilo kak pai umrah kak, bulan itu. Ado ndak urang batanyo, pabilo anak pak ka baralek, matoari itu? Lihat. Ndak ado, Pak. Ah, Masehi ko perputarannyo manuruik matoari. Pabilo kito nanti ka malantik kapalo daerah, matoari tu nak, tapi bulan Februari, indak matoari Februari dah. Di sini sudah nampak kebenaran bahwa bulan yang benar dan tahun yang benar itu tahun Islam. Ya kan? Bu, Nabi menang dalam menegakkan Islam sebelum hijrah atau sesudah hijrah? Islam bisa berkembang seluruh dunia sampai ka Parupuak Tabiang setelah Nabi hijrah atau sebelum hijrah? Sesudah Nabi hijrah. Jadi, hijrah itu hari kemenangan. Maka disusunlah tahun Islam ini dengan nama tahun Hijriah. Nama-nama bulannya sudah ada semenjak Nabi Adam. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadiul Awal, Jumadiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau di urang Bukittinggi, nyo ubah saketek. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah. Nyo iduikan lainnyo, Zulhijjah. Kalau urang Piaman, tigo se namo bulan Arab tu nyo sabuik, tu kato inyo se lah. Muharram, Safar, Mauluik, adiak Mauluik, adiak eh. Sagang Bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Tapi urang Piaman nan lahia sinan, nah. Nan lah lahia di Padang, ndak tantu dinyo tu doh. Sia manunjuakan buya itu, buya militer. Kalau lah Rabiul Awal, ndak ado urang Piaman nyabuik Rabiul Awal doh, Pak. Muharram, nah, itu je. Safar. Ah, tu ndak ado Rabiul Awal tu. Mauluik. Adiak Mauluik. Adiak eh. Nah, Sagang Bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Adiak eh tu Rabiul Akhir. Iya kan? Nah. Jumadil Awal itu, oh, Sagang Bareh. Ya kan? Rayo Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Nah. Jadi adiak e Jumadilakhir. Kalau kini lah Rajab ko. Rajab, atau ndak ado Sa'ban tu. Kan nyo Rajab, Sa'ban, Ramadan ko itu. Urang Piaman ndak muah tu. Rajab, lamang, puaso, rayo, adiak rayo, haji. Jadi bulan malamang tu acok ari kari rayo di bulan Sa'ban. Jadi Hijriah hari kemenangan Islam. Mako jan disabuik-sabuik doh tahun iko ko, selamat tahun baru, selamat tahun baru. Iko bukan tahun awak. Awak salasai nanti Hari Rayo Haji, tanggal tarakhirnyo, itu awak manyambuik tahun awak, tahun Hijriah. Kini kito jalani baitu sajo. Memang susah maubahnyo, Pak. Sabab gaji pegawai se dibayia manuruik tanggal iko, Pak. Ako contoh ciek lai. Spanduk awak, Pak. Nan dibuek tanggalnyo kan tanggal kapia, maksudnyo. Iya kan? 31 Desember 2024. Sabananyo kito buek 1 Rajab 1447 lai. Eh, 46, bro. Nah, iya kan? Karano malam magrib kini, sudah azan magrib kini, ari lah bulan Rajab, Pak. Labiah Jumadilakhir. Jadi, tanggal 1 di siang arinyo, samo kini Rajab jo 1 Januari. Tapi di akhirnyo nanti nyo barubah tu. Karano bulan Masehi ko ado 31, ado 30, ado nan 28. Apo salisiahnyo 11 hari, 10 hari. Kalau kini nyo samo ko. Jadi besok, Pak, acara-acara ini bikin pula tanggalnya dengan Hijriah. Kalau alun apal lah, Pak, ndak bisa maapal, caliak di kalender. Tanggal bara Hijriah kini. Baitu juo di surek undangan baralek, Pak. Awak maundang urang baralek, surekan di sinan Hijriah. Kalau sudah terbiasa, maka kita akan ingat. Bisuak kalau lah magrib ari tanggal bara ari kini, curang, tanggal 2 Rajab. Bisuak calek lah magrib lo ari tanggal bara kini, tanggal 3 Rajab. Kalau siangnyo tanggal 1 jo bisuak baru. Tapi kalau lah magrib ari tanggal 2. Ya kan? Jadi kalau saya dengar tadi, itu ada baiknya juga. Apa kata Pak Ketua tadi? Kita mengadakan acara ini agar remaja yang mau, mereka ndak batanggang sampai tangah malam beko. Pak, kito caliak nan biaso, tapi kini lah kurang. Balapeh kambang api. Itu Majusi. Balapeh trompet. Kan banyak juo urang awak manjua trompet tu, kini lai ndak ado lai kan? Itu Yahudi. Lonceng Nasrani. Ndak ado nan apo Islam tu doh. Nah. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, termasuk tahun lalu saya lihat di Jakarta memang tidak diizinkan juga lai di Monas itu malapeh kambang api, tidak diizinkan. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu malam kini ndak lo tajadi. Nyo kalau tajadi, kalua sajo di TV bisuak mah. Kok ndak di HP. Ya kan? Jadi malam ko manga awak nan rancak, indak mambuek unggun doh. Jago awak pukua 1 salat tahajud, sudah salapan rakaat, ditambah jo witir, mangantuak lalok baliak. Lalok baliak, tapi setel alarm di HP, supayo tasintak subuah. Jadi, salat malam tu ndak harus jam 3, satangah 4 sajo. Lah takalok awak tu, tasintak satangah 1. Jago bauduak salat malam. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. Iya kan? Orang-orang yang taat itu bersujud malam hari dalam malam yang panjang. Mana? خوفا وطمعا. Mereka penuh rasa takut dan rasa harap. Jadi, ka Allah ko duo, Pak. Takut dan harap. Takut kita kena siksa Allah, harap dengan rahmat Allah. Atau mangko disusun di surek Sajadah tu, خوفا وطمعا. Penuh rasa takut dan penuh rasa harap. Sebab yang bisa mengisi kekosongan jiwa kita dengan agama adalah komunikasi yang baik kita dengan Allah. Kalau urang taruih bahubuangan jo Allah, Bu, indak ka pernah stres. Ambo ndak pernah stres tu, manangih lai. A nan Ustaz tangihan. Kalau urang kamatian bini ko, Bu, nan takana elok bini tu sajo. Buruaknyo ndak takana, Pak. Nyo pernah bacakak jo awak kan, ndak takana. Takana eloknyo sajo. Cubolah tanyo, kalau ado apak-apak nan samo jo ambo nasib lah kamatian bini, kadang-kadang tamanuang awak takana inyo ka manangih. Bialah diganti nah jo nan lain, Pak. Ndak bisa doh, bini nan lamo nan lah mati tu takana jo. Awak se model itu, ndak, Nabi pun baitu. Nabi setelah mati Ibu Khadijah, gaek dari liau tu, lah baganti jo nan mudo mana, Ibu Aisyah. Nyo buekan teh talua di Ibu Aisyah, nyo idang ka Nabi. Ah, kecek Nabi, "Tarima kasih, Khadijah." Khadijah lah mati, Rasulullah, ndak ado nyo lai. Ambo nan manganangahan tu mah. Tasingguang parasaan ambo. Maaf yo, Diak, ndak bisa ambo lupo. Khadijah. Ya kan? Ko kami sanasib jo Pak Amdan, baru ini lo mati dulu. Jadi nyo capek nyo ganti. Ya, santiang. Ya kan? Dan ambo alun nyo dapek sampai kini. Lai ado di Lingkar Jati ko. Bu. Oh, Bu. Lai dapek dek Ibu pantun urang kamatian bini? Ndak. Abih den tunjuakan malam ko. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Cubo lai dapek kamatian bini. Tapi Allah ko kayo, Pak. Supayo ambo jan tamanuang-manuang se di rumah. Pas 2 bulan sudah ibu mati, ambo viral. Atau puta-puta kapalo se tibo di Padang. Ya kan? Pak Abbas ko sajak pai jo ambo lah babuya lo urang kayaknyo. Ini Bapak. Ya kan? Nah, jadi jo sia awak bakawan, Pak, bisa kiramaiknyo tu pindah ka awak. Bakawan jo urang manjua minyak harum, harum, Pak. Ya kan? Kalau mancaliak takahnyo, nyo gagah pakai kupiah hitam tu, basisunguik lo siko je. Nyo salang lo sal, kan nyo bantuak ustaz je kan? Lah banyak urang ustaz ko bilang, ah, bininyo picayo malapehan jo ambo. Tapi nyo monitor taruih jo. Tiok sabanta jo HP nyo tu babini, babunyi. Ya kan? Iyo lai jo buya kini suami ambo ko. Ah, bukti nan kaduo, Satiok rekaman ko sakali 2 hari kalua di YouTube. Ya kan? Nah, jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, rasaki hiduik awak, kasih sayang silaturahim awak, itu diberikan oleh Allah dengan kebersamaan. Ndak bisa kita hidup sendiri. Akibat media sosial ko ndak tangguang-tangguang, Bapak. Kalau ndak ado lah YouTube ko, ndak direkam kaji ambo, lai ka tahu urang Minang nan marantau di Sydney, di Melbourne. Ndak tahu nyo doh. Ah, tapi dek direkam, YouTube ko mendunia, ya kan? Ah, dek urang Minang nan di rantau, tu baru kaji ambo ko dinyo. Ko sia ustaz ko, ko. Hanyo cari nomor HP. Rupo nan nyo cari di urang ko urang RRI, radio. Nyo telepon ambo di urang RRI setelah viral tu. "Buya, Buya viral, Buya." Ah, viral ko se, Pak, ndak tantu dek ambo. Dek ambo ndak sekolah tinggi. Iko Drs ko dakwah raun sabalik artinyo. Bukan doktorandus. Dakwah raun sabalik. Di kampuang Pak Amdan ko sabalik Maninjau tu lamo tampuah. Nyo Pak Abbas ko jo Pak Amdan samo urang Maninjau. Tapi kacamatannyo nan samo nyo. Pak Abbas sabalah kamari, Pak Hamdan sabalah ka sinan. Sikiran namonyo. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ka 50 Kota lah sampai ka Sialang. Ndak tangguang buruak jalan ka sinan. Iya kan? Ka Muaro Peti. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, itu media sosial. Satiok ambo diundang mangaji tu, ndak ado jamaah nan tak rami tu. Baa kok rami, nyo lah manonton di YouTube sabalumnyo. Akhirnyo ustaz ko datang ka kampuangnyo. Atu raminyo. Samo jo kini, Pak. Iya kan? Kaum muslimin, a kauntuangannyo ustaz datang kamari ko, jo kami mandanga di YouTube. Jauah bedanyo, Bu. Kalau ibu mandanga rekaman di YouTube tu, ndak dapek batanyo, gitu. Tapi kalau ambo hadir, Pak, dapek ibu batanyo, ado nan ka ditanyo, saindak-indaknyo, pabilo ka baganti, Ustaz? Nah, tu kalau batanyo jo tu. Iya kan? Nah. Tapi ka foto di YouTube tu, lai bisa awak tanyo? Indak. Satu tu. Yang kedua, bapak dan ibu yang berangkat dari rumah masing-masing tadi, kemudian standby iktikaf. Kalau di masajik iktikaf lah, ndak standby doh. Mendengar pengajian ini sampai siap. Setelah itu kita pulang. Tibo di janjang rumah awak, baru baranti malaikat mandoakan. Ado jamaah batanyo, "Lai ndak panek malaikat tu, Ustaz? Dari kami pai tadi, tibo lo kami di rumah, baru nyo baranti mandoakan." Malaikat tu makhluk energi, Pak, bukan makhluk materi. Jadi, malaikat ndak ado istilah panek, ndak ado istilah latiah. Iya kan? Jadi, kalau ado awak mancilok, mudah-mudahan lupo malaikat mancatat. Iya kan? Ah, jan baprasangko awak cak itu. Ndak ada pernah lupa dia. Jadi, Bapak Ibu yang membayarkan infak ke Masjid Nurul Falah ini, lupo pengurus mencatat, ah, jan awak berang lah. Atau baburuak sangko ka pangurus. Ko lah nyo lapia lah pitih ko, ndak ado nyo sulik di papan ayat. Malaikat sudah mencatat. Jadi, malaikat ndak pernah panek. Iya kan? A doa malaikat ka urang nan datang ka musajik manghadiri majelis ilmu ko, dua. Ya Allah, ampunkanlah jamaah yang mendengar pengajian itu, ya Allah. Amin. Itu nan partamo. Nan kaduo, masukkanlah beliau-beliau itu ke dalam surga, ya Allah. Ado jo sabagian jamaah, Pak, batanyo nyo ka ambo, "Baa mangko ndak kayo awak nyo doaan dek malaikat tu, Pak Ustaz? Baa mangko duo tu se doanyo?" Itu kan pandai lo awak mamintak tu nyo, "Ampunkan doso ambo, ya Allah, masuakan ambo ka sarugo." Beda jo doa malaikat, Pak. Malaikat tu ndak ado mambuek kasalahan. Awak mandoa ko buek lo kasalahan baliak. Beda doanyo. Iya kan? Nah. Kenapa tidak kaya kita didoakan? Malaikat itu sudah dapat bocoran dari Allah, orang kaya itu takdir. Picayo ndak, Pak? Dima tasureknyo? Lah tasurek di dalam kitab yang paling tua, namanya Ummul Kitab, induk kitab, Lauhul Mahfuz. Nan ka jadi ustad, nan ka jadi urang maliang, nan ka jadi pejabat, nan ka kayo, nan ka bansaik, lah tasurek di sinan. Jadi, malaikat tu ndak mau mandoakan urang bansaik kayo tu. Tapi kalau urang bainfak, "Ya Allah, balaslah infaknya itu dengan berlipat ganda." Bukan kaya. Atau amuah malaikat. Ah, makanya tetaplah berinfak. Jadi doanyo duo se, ampunan jamaah tu, ya Allah, dan masuakannyo ka sarugo. Kini nyo mandoa aja tu mah. Sampai ibu jo apak tibo di rumah beko. Ambo tibo di Kampar beko jo Pak Abbas, kami ka Kampar sudah. Ah, baru baranti malaikat tu mandoa, sapanjang jalan tol tu nyo doanyo. Tapi ado nan tak dapek awak doa tu, walaupun kini awak siko. Ka ambo kecekan itu. Biko nama nan sarupo itu jan manyasa. Ndak? Ah, ambo kecekan. Nan tak dapek doa, walaupun nyo kini di musajik ko mandanga kaji, urang nan suko barutang tapi ndak amuah mambayia. Itu ndak dapek doa tu dinyo. Baitu nah berangnyo Allah ka urang nan bautang galie ko. Nah, labiah-labiah utang pilkada. Ka mambuek baliho bautang, maupah managak baliho bautang. Lah manang awak utang ndak dibayia. Iya kan? Jadi, apak kalau ado nan banyak utang, nan alun babayia lai, tiok nyo mintak di urang basigalie se, ah, pulang lah lai, ndak dapek apak doa tu. Pulang se lah lai. Tapi lai barencana kami mambayia, Ustaz. Iya kan? Kalau ado barencana, malaikat lah tahu tu. Lah tahu tu, dapek kito doa tu. Tapi jan barubah lo baliak. Sahinggo ambo kini, Pak, di HP ku kan taruih masuak ko. Pinjaman lunak dari situ, bunga tidak berat. Ya kan, ndak ado lai. Urang nan manawarkan utang ko, Pak, pasti usahonyo tu di PT Budanir. Ha. Lai tahu Ibu PT Budanir? Budanir tu Badan Usaha Dana Rentenir. Ah, urang banyak suko je ko. Bu, acok ndak oto di jalan macet? Iyo. Baa tu, Ustaz? Oto ko banyak kredit. Ambo ndak heran urang baoto baru-baru ko, Pak, tu kredit. Ah, jadi sampik jalannyo, oto lamo jalannyo, oto baru tibo lo kredit. Nyo pindahan dek pamarentah haji kredit, macet lo haji ko. Ambo mujua lai pai haji ko dulu, Pak, tahun 94. Dapek ambo karyawan teladan, umua ambo 42 kutiko tu baru. Iya kan? Kalau kini ambo mandaftar haji alun pai lai, umua ambo 72, manunggu 30 tahun, 102 umua ambo nanti baru dapek. Kiro-kiro manuruik ibu, lai ka sampai umua ambo 102? Ndak yakin ambo doh. Umua 72 ko se kawan kami, kami jo Pak Hamdan ko lah tamasuak baruntuang. Lah banyak nan mati, Bu. Kudian dari kami nan mati. Jadi, ibu-ibu, kalau ado suami lah umua 72, matinyo, jan ditangih jo, padia sajo lai. Urang lah patuik mati jo tu. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Manyampik-nyampik se lai tu nyo. Ustaz lah patuik jo mati tu, iyo. Tapi baa mangko alun mati, alun sampai ajal. Nan kaduo, plusnyo ambo, banyak jamaah mandoakan. Itu ndak baso-basi tu doh, Pak. Kama ambo pai mangaji, kami doaan Ustaz sehat walafiat sajo. Amin, kecek jamaah nan lain. Atu mangko alun nyo mati, alun nyo ambo dek Allah. Doa jamaah, Pak. Apo nan ambo makan, alhamdulillah, sampai kini jadi ubek sajo. Ndak ado jadi panyakik doh. Sabab ambo ndak pernah baburuak sangko ka minuman, ka makanan. Kecuali es. Ambo ndak buruak sangko doh, cuma ndak ambo minum sajo. Kalau minuman dingin, ndak ambo minum sajo. Lah di ma hotel kami lalok di Pak Bas, Pak? Ndak ado ambo minuman dingin tu. Ambo buek kopi, angek aia. Iya kan? Lai sehat se, ibu-ibu? Lai. Supayo kito aman baagamo Islam, supayo cito-cito kito ka Allah mandoa ndak masuak narako, supayo kito di akhirat nanti suami istri masuak sarugo, apa langkah-langkah kita selanjutnya menjelang kita mati? Jangan kita beragama jalan di tempat. Harus terus belajar. Kita pakai hadis Nabi, belajar beragama ini tidak ada istilah istirahat. Tuntutlah ilmu agama dari ayunan sampai ke liang lahat. Jadi, kalau maju kita beragama ini, ibu-ibu dan bapak-bapak, semakin sedikit dosa yang kita tinggalkan. Ndak kito karajoan doso lai banyak, nan tingga doso-doso tu. Karena apa? Ilmu kita meningkat. Dahulu awak ndak tahu iko badoso doh. Kini awak tahu dek baraja taruih, lah tatingga lo doso tu. Tapi kalau ndak ada perubahan kepada yang lebih baik, itu namonyo jalan di tempat, samo jo urang senam. Urang senam paluah tabik, baju basah, angok sasak, tapi langkah sinan sajo. Ndak ado parubahan. Jangan seperti itu kita berislam. Iya kan? Bu. Oh, Bu. Ibu alah pai ka Pantai Pariaman mancaliak baruak bacamin? Alah. Pailah agak sakali. Ambo indak lo ambo sangko-sangko ka mancaliak doh. Dibao ambo dek Majelis Taklim Kabupaten Agam dakwah wisata. "Kama kito dakwah wisata, Bu?" kecek ambo ka ketua tu. "Ka Pantai Pariaman, Ustaz." Ruponyo ado urang sinan mampasewoan baruak bacamin. Minum den ciek yo. Pandai nyo, Pak. Ha, kecek baruak. Ya kan? Nyo kerdip-kerdip, kalau matonyo kan nampak di kaco tu bantuaknyo tu. Atau ambo batanyo ka urang punyo baruak tu, lah bara lamonyo baruak ko bacamin? Kalau ka 5 tahun alah mungkin, Pak. Lai ado parubahannyo sudah bacamin ko? Ayo, ndak ado doh. Baruak lah ka namonyo, cek. Andaknyo baruak tu sudah bacamin, Pak. Tu painyo ka tukang jaik, ka tailor. Ah, ka baruak. Ah, itu mah, Pak. Salamo ko kami mamanjek karambia kan batilanjang lah. Nyo tonton urang di bawah. Kadang-kadang kami manyonggiang di ateh palapah karambia tu. Nampak aurat kami dek urang. Malu kami. Ambo caliak di camin buruak na badan ndak babaju, ndak basarawa ko. Ukua lah baju gak sapatagak dah, buliah nyo balian di induak samang ambo. Pakai baju sarawa ambo mamanjek karambia lai. Andaknyo kan baitu. Sampai kini kok pai apak ka sinan, basuo dek apak nan ambo kecekan ko. Alun ado baruak nan baju basarawa lai, walaupun lah pandai bacamin. Ya tak? Jadi, kalau ndak ado parubahan awak, sudah tablig-tablig akbar ko ka nan baiak doh. Ah, samo se awak jo baruak bacamin tu. Nan kurang aja, kurang aja jo, nan mantiko, mantiko jo, nan mamambiak bateh tanah urang, mambiak tanah urang jo, maniayo urang, maniayo urang jo. Ndak ado barubah ka nan elok. Iya kan? Jadi, kita isi hidup yang terakhir ini, semenjak bangun tidur sampai tidur lagi, andaikan kita tidak mampu melapangi urang nan sampik, jan dipasampik urang nan lah sampik. Ado urang mampasampik urang nan lah sampik? Ado. Da, pinjam pitih Uda agak 10 juta yo, ko anak ka masuak ka sakolah, pitih ko pitih galeh ko, ang bayia 15 juta yo. Atau mampasampik urang nan lah sampik tu. Bu. Oh, Bu. Supayo ibu-ibu masuak sarugo. Lai ingin masuak sarugo? Bara urang? Sadonyo urang Linggar Jati. A, pandai-pandai ibu manyanangan ati suami, jan manyakik-i atinyo. Urang gaek lah pansiun ko paibo ati. Lai ambo tunjuakan. Baa mangko laki-laki acok minum kalapau? Lai tahu ibu sababnyo? Kalau ambo kecek, lai ambo ibu maamalkan? Nah, lai. Baitu kami laki-laki ko duduak di lapau. Ah, kecek urang lapau. Ah, buek dah. Teh tarik, teh talua. Atau white coffee. Ya kan? Lah duduak awak, iko kacang tujin baru dah, baru dapek tadi. Lamak nah dipagatok jo kopi ko. Dinyo mangkonyo baituan awak, bah, supayo capek galehnyo tu abih. Yo apo ndak? Gak lamo awak duduak sinan, dah. Ka babuek mi abuih, cek. Co itu urang lapau tu, itu nan ka ibu tiru kalau suami pulang karajo. Caronyo, bah, sabalunnyo tibo di rumah, ibu lah mandi. Katiak diagiah Rexona. Ah, sudah tu baju, muko dibadaki rancak-rancak, dipakai baju nan barasiah. Tadanga kalason otonyo di lua, awak capek ka janjang. Dah, bukaan sapatunyo. Sudah tu balai. Dah, ari dek ujan takana dek ambo tadi, lah ambo angekan aia mandi lah Uda dulu. Adi agian anduak barasiah ka bak mandi tu kenyo. Indak anduak nan baun musang takajuik tu doh lah apiak baunnyo. Anduak barasiah. Ya kan? Ah, sudah inyo mandi tu, dah, itu kopi lah ambo buekan di ateh meja. Ka minum kopi Uda dulu, atau ambo paralu di Uda dulu? Tawarkan diri ka inyo. Sinduak-sinduak se kuduaknyo tu, ah. Nyo lah mangarati se tu. Ah, itu ndak tangguang gadang pahalo ibu tu. Manyanangkan ati suami. Kalau dapek ibu co itu tiok ari, ndak ka tatinggaan ibu dinyo tu. Kami laki-laki ko ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman ko nah. Asa cukuik servisnyo, karambia tinggi nyo panjek. Iyo apo ndak? Di laki ibu tu ndak bara na beda jo baruak Piaman. Sanang atinyo. Ustaz, yo bantuak itu tu, Ustaz? Iyo. Nah, tu nan kaduo, apak-apak jan pandandam. Kalau ado suami istri ko berang ka awak sakali-sakali, pak aniang se tu. Ndak dijawek doh. Nyo tinju awak, Ustaz, aniang se. Sia nan maaja Ustaz itu tu? Ustaz banyak bini. Bini Ustaz ko ampek. Ambo tanyo, a rasionyo bisa babini ampek ko, Ustaz? Ndak berang istri nan tu? Indak berang baa, di Pak Ustaz ko berang. Pi nyo berang tu aniang se, ndak dijawek ciek je dah. Aniang se. Jadi rahasionyo babini banyak ko aniang se. Kalau dijawek tu emosinyo. Nah. Ambo ciek tu dulu, ah, lah emosi jo ibu. Lupo awak manalepon, berang. Uda ko laki den, aden punyo je. Di ma Uda pai ko manalepon lah, den takuik ko Uda kecelakaan bagai je. Dijawek doh. Ah, ndak malawan tu doh. Baiko sore, lah bara jam jaraknyo tu, lah sudah nyo mandi, ambo lah mandi lo. Anyo datang dari lakang. Tu babaun harum, kiro minyak GPU. Iya kan? Dah, bukak singlet Uda dah. Ambo bukak singlet di balakang, lah nyo uruik-uruik sajo minyak GPU tu. Dah, lai ndak sakik kanai tinju tadi? Nah, manyasa lai. Apo ko ambo mamanggok? Indak, ambo babaliak sajo ka inyo, ambo cium. Ah, sampai anak limo. Kalau marabo lo awak tu carai jadinyo. Iya kan? Baa ka berang ka ibu tu, nyo anak mamak lo. Ndak ciek-ciek kaitannyo doh, Pak. Iya kan? Jadi, Apak, kalau ado agak kasa ibu ka awak, pai se ka laman bao cucu ciek. Ah, bao ka lapau cucu tu. Balian kue, balian main-mainan. Nah, tu ngecek je nyo. Kalau ndak ado lah waang, Yuang, jak sahari nenek ang ko den tingga. Tapi ndak taranga dek bini tu doh. Cucu sa ngecek. Urang laki bini ko cakak malaki lampu padam tu nyo. Kalau lah padam lampu nyo lah belok tu ni. Aduh tu. Jadi mencari ridha Allah, akurlah suami istri. Jan bantuak alu kinci, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Iya kan? Apa hobi istri kita yang tidak melanggar agama? Iriangan hobinyo tu. Apo hobi suami awak indak malanggar agama? Iriangi hobinyo tu. Ya kan? Kaum muslimin, kalau batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, pasti bak jangguik pulang ka dagu. Itulah tausiah kito malam kini. Kami dek ka barangkek jauah jo Pak Abbas ko, ari lah ampia 10.30. Kalau ado nan salah nan ambo sampaian tadi, apak-apak, ibu-ibu, ambo mohon maaf yo. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nan salah. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Ya kan? Kalau sabana lalok tu nyo bawa kain salimuik jo kasua. Ya kan? Buliah ambo bapantun ciek. Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua. Di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulang lah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.